Kardom don marli. Pini Karbi Daily News Prime Time along pen neli Thare Mono Singti. Non birta angton pen arjupon ik tha. Pini Thangthang niphai pho arni Dolamara Bapuram Tokbi arong along ingdeng 63 asekpi Lokhimon Karcho mesen pen talon pon. Lokhimon Karcho katalon pon lake 1958 aningkan pen nangtalon bom pen pining anke ingdeng 63 angdeng an nangplengtanglo pusi kechengsi mate isi Lokhimon adovan arat atum pen pachini pon. Bangso Karcho arni lake Kurusar Lokhon Ingti Hensek pen Lokhimon adhorom amahang kepathek pon arnilo. Lasi laso Karcho arni along pensi kevangji asengkan thangnat tikup temang avepin pen botor bokan anta mephun me-et lapente thengpi thengphrang, bap-bi, rikang rinui, monit monor, votek moso, marat mareng, phli pejo lapen anparta paipo korte ingchir donrap do-an angbong sitame chinghon seroi thekji lapen mesen pen kedolongji aphansi Arnam Lokhimon along pen phirchumi chohang. Kangko Lokhimon Karcho, kardom pajirlo. Ladak 1959 Thangthang pho arni, Kurusar Lokhon Ingti Hensek Lokhimon adhorom than epathir pen 63 angdeng Lokhimon Karcho. Ladak Dolamara, dak chalo Kurusar Lokhon Ingti Hensek nangkehachi, labangso pini Dongjem Lokhimon adovan along sitame Lokhimon Karcho talon pon bomlo. Ladak ke Lokhimon adhorom keklang, mate pining non an kadokave Rilip Nihang Sarongkhang angbong pen 114 Lokhimon adovan dotanglo, kono thaksi arat dotanglo. Lasi Kangko Lokhimon Karcho pining an ningkan 1959 an pining pen an ningkan ingdeng 63 nangchoksi pini Lokhimon Karcho pon rat det kadokave ilitum archo talon pon longlo. Mensing Rongpi, Karbi Daily News. Diphu Medical College class kangpu pon amei kedun ahut lunch packet kechodun pen apran kedam lapen ongdung atum se chelang nangkok aputhak APHLC atum pen kachesong. Niphai phli arni kangsam porphai pho malom Semson Sing Ingti Memorial Park along APHLC atum kachesong. Labangso kachesong lake chu kedamtang Thangthang niphai hini arni MBBS a-class kangpupi amei along kedun ahut kecho kejundun pen Volongkom Aji along inut apran kedam lapen ongdung arat atum keso kachelang nangkok pu pensi chesong pon. প্ৰিন্সিপলতে এইটো কৰিছে নি, সেইটো প্লেনতে বনাইছে নেকি বুলি। কাৰণ ভাতটো খুৱাব লাগে, কিন্তু ভাত বনাই পেলাই লাভ পাবলৈ সেইটো ৰাস্তাটো, কি কয়, বান্ধি বন্ধ কৰি থৈ দিব লাগে বুলি সেইটো প্লেনত এইটো কৰিছে নেকি বুলি আমি ভাবিবলগীয়া হ'ল। আমাৰ কাৰ্বি আংলং EM, CEMবিলাক চব আছিলে, পলিটিকেল লিডাৰ্ছবিলাক চব আছিলে, বিজেপিসকলে। তেতিয়াহ'লে সেই নিজে তেওঁলোকে দেখিছে, এইটো কিয় এতিয়ালৈকে সেই দুষ্কৃতিকাৰী এনকুৱাৰী কৰাৰ পাছত কি হৈছে, সেইটো এতিয়ালৈকে ৰিজাল্টটো কাকো কোৱা নাই, পানিছমেণ্ট কাকো দিয়া, শাস্তি কাকো দিয়া নাই। সেইকাৰণে এনেকুৱা হ'লে নহ'ব। এইবাৰ এনকুৱাৰী কৰি ৰিজাল্টটো কি পাইছে, সেইটো সকলো পাব্লিকসকলক জনাব লাগে। আৰু সেই দুষ্কৃতকাৰীসকলে আকৌ বেয়া কাম কৰি থাকিব। সেইকাৰণে যেতিয়া এনকুৱাৰী কৰিব, ইনভেষ্টিগেট কৰিব, এইটো অ'পেন এনকুৱাৰী হ'ব লাগে। আৰু যিটো এনকুৱাৰী কৰি পেলাই ৰিজাল্ট যিটো পাব, সেইটো অ'পেনলি পাব্লিক ডমেইনত এইটো আনিব লাগে। পাব্লিক সকলোৱে এইটো Lasi non amat komatsi kecho ason kevan ma ritarlip pen nep ingnangvek nangji pusi mangpon. Diphu pen Rajib Rongpi, Karbi Daily News. Inglong Chingri along Lokhimon aphan kekroi arat atum ingdeng 63 apharman Lokhimon karchopon. Labangso karchopon along maiphu Bisnuram Terang, chunbang Jonasing Ingti lapen ongdung Lokhimon aphan kekroi arat atum ta chetongdun. Maiphu ahin pen Lokhimon karcho amei kecheng Thangthang kethom pen kejutji throksi an apharman asai angdeng alamthe pherangke angno than pachini. Maiphu Terang ahin pen pindeng sumpot alam sitame ningjethu. Rajib Rongpi, Karbi Daily News. 63 angdeng Lokhimon karcho arnilo. Lasi laso Lokhimon karcho ke pini ke pen chot kali. 1959 pensi nang-archo bom vang bomlo. Lasi laso Lokhimon Karcho asai angdeng abangke okor dak Diphu puchot kali. Ashram isi do, lasi ashram isi abangke Dolamara lo, ashram hini abangke Japrajangso lo, pen ashram kethom abangke Kopila, hala abangke Arunachal Pradesh state alongsi purilo, lapen phli ashram abangke lake Rongnogor. Lasi lason thakthak si pini abangke alongtin tame sai angdeng isivet pensi nang-archo bomlo. Lasi laso sai angdeng abangke pedap baji kethom pensi nang kurupo atum pen kangthir methek pilo. Laso kangthir methek kipi ke pining aningkan kemesenji aphan botor bokan pen chenglok, choklem chodam, kheti bati, sakori choklem punon, business choklem punon, an aphan tame hirjume hanglo. Lapen thu pining angbong, moning aningkan an, Thangthang pho angbong, abur akrem do-an sitame lahai kesai aphansi pini abangke laso program sitame dengponlo. Pini Thangthang niphai pho arni Karbi Rongker arni pachetongdunsi Phuloni ahithi along Rongker shed lapen boundary wall kekimponji aphan Assam Cabinet Minister Sum Ronghang arideng pen long-e kesongpon. Long-e kesom amei along Phuloni MAC Dorsing Ronghang, BDC Chairman Sarso Tisso, Phuloni Town Committee Chairman, Phuloni VDC Chairman lapen rat saiklem bang Harsing Terang atum chetongdun. MAC Dorsing Ronghang lapen hadak kedo arat atum Cabinet Minister Sum Ronghang aphan kurvangthu pachirpon. কাৰ্বিসকলৰ নতুন বছৰ ফেব্ৰুৱাৰী মাহৰ 1 তাৰিখে আৰু ৰংকেৰ পূজা ফেব্ৰুৱাৰী মাহৰ 5 তাৰিখে পতা হয়, সকলো ৰাইজৰ মংগলৰ কাৰণে। গতিকে সকলো ৰাইজলৈ, কাৰ্বি আংলংবাসী, অসমবাসী, সকলো ৰাইজলৈ মই শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ, যাতে এই ৰংকেৰ পূজাৰ দিনাখনে আমাৰ যি পূজা অনুষ্ঠিত কৰা হয়, ভগৱানৰ ওচৰত, এই ভগৱানৰ ওচৰত যিকেইটা আমি বলি বিধান দি পেলাই আমি পূজা পাতল, পূজা অৰ্চনা কৰোঁ, এই পূজা অৰ্চনাৰ দ্বাৰাই আমাৰ গোটেই অসমবাসী ৰাইজ, কাৰ্বি আংলংবাসী ৰাইজক সুকলমে শান্তিৰে মিলা প্ৰীতিৰে থাকিবৰ বাবে ভগৱানৰ ওচৰত প্ৰাৰ্থনা জনাইছোঁ আৰু আশা ৰাখিছোঁ এইটোৱেই আমাৰ মাজত মিলা প্ৰীতি, শান্তি, সম্প্ৰীতি আদি গঢ়ি তুলিব। এই আশাৰে আজি আমি ইয়াত আধাৰশিলা স্থাপন কৰিছোঁ ৰংকেৰ কমপ্লেক্স হিচাপে, ৰংকেৰ শ্বেড, ইয়াত এটা বাউণ্ডেৰী ফেঞ্চিং আৰু এটা ৰংকেৰ শ্বেড হিচাপে হামৰেণ এইটো বনাব, নিৰ্মাণ কৰি উলিয়াবৰ কাৰণে আজি আমি আধাৰশিলা স্থাপন কৰিছোঁ 10 লাখ টকা অনুদানেৰে, MLA LADৰ টকাৰে, বিধায়কৰ পুঁজিৰ দ্বাৰা 10 লাখ টকা ইয়াত অনুমোদন জনোৱা। Don marli, pini prime time abang ke lapu-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.